Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi syarrafana bi sayyidil anam. Wassalatu wassalam ala sayyidil arabi wal ajam, wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'ina lahum bi ihsan ila yaumiz ziham. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim, waj'alna wa dzurriyyatina wa ahla baitina wal muslimin min khiyari ummati wa min ahli syafaati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Yang sama-sama kita hormati dan yang kita cintai, para habaib, para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, para pencinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wabil khusus yang kita hormati dan yang kita cintai, Al-Habib Fathur Rahman Al-Idrus dan Ayahanda Tuan Guru Haji Muhammad Ilmi, dan yang kita hormati Sohibil Majlis Tuan Guru Haji Hairani. Alhamdulillah, dengan rahmatnya Allah dan inayahnya, pada ini malam kita semua dikumpulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala di majlis yang mulia, di tempat yang penuh barakah, dengan niat yang sama, dengan tujuan yang mulia, acara peringatan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan berkat Rasulullah, berkat Maulid Rasulullah, berkat anak cucu Rasulullah, berkat aulia wassolihin, semua dosa-dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diampunilah semua dosa-dosa ibu bapa kita. Dikabulkan semua hajat-hajat kita. Diangkat semua penyakit kita, terutama penyakit yang penuh di dalam batin hati kita. Ditingkatkan keimanan, ketakwaan, rasa kecintaan kepada Allah, kepada Rasulullah, kepada aulia wassolihin. Dimudahkan kita semua mengamalkan ajarannya Rasulullah, menghidupkan sunnah-sunnahnya Rasulullah, mendapatkan syafaatnya Rasulullah, syafaatnya aulia wassolihin, dikumpulkannya nantinya kita semua di dalam surganya bersama-sama Rasulullah, bersama-sama aulia wassolihin. Amin ya rabbal alamin. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah mengingatkan kepada kita semua dalam firman-Nya, "Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi, fabidzalika falyafrahu, huwa khairum mimma yajma'un." Yang maknanya, wallahu a'lam. Wahai kakasihku Muhammad, sampaikanlah kepada umat dengan anugerahnya Allah, dengan rahmatnya Allah, Hendaknya semua hati umat itu senang. Hati umat itu selalu gembira. Selalu hati umat itu himung. Maka hati kita memandang rahmat dan anugerahnya Allah itu paling baik ketimbang harta yang kita kumpulkan, ketimbang pangkat dan tingkatan dan jabatan yang kita inginkan. Ini kalimatnya falyafrahu, perintah. Perintah dari Allah, perintah dari Rasulullah, harus hati kita senang. Jangan lagi sedih, jangan lagi duka cita, apalagi jangan sampai kita pusang, sampai muha jadi musang. Nah, jangan. Bagaimana jalan supaya kita selalu hati senang, selalu hati himung? Kita punya Allah. Allah sebagai Tuhan yang Maha Pencipta, Tuhan yang Maha segala-galanya, Tuhan yang Maha Sempurna. Oleh sebab itu, dalam syariat Rasulullah, setiap bayi yang keluar daripada rahim ibunya, sunnah Nabi itu kita bacakan kalimat adzan di talinga kanan anak. Kita bacakan kalimat qomat di talinga kirinya si anak, supaya yang awal masuk ke dalam batin anak itu zikrullah, zikrun Nabi. Tahu kita lah lagi kecil diadzanakan kuitan jua kah, busiah-busiah dinyanyiakan sidin. Sakali nyanyiannya nyanyian India, kocek-kocek tahi, ya kah. Cucuk si anak ni hidupnya payah, hidupnya kada tenang, jauh daripada agama, jauh daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, dikahandaki bifadlillah wa birahmatihi. Wahai semua hambaku, janganlah sedih, engkau dikasih Nabi. Siapa dikahandaki fadlullah, rahmatullah? Adalah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Kita untung menjadi umat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad adalah makhluk yang paling mulia, insanul kamil, makhluk yang betul-betul pengabdiannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, palah di daerah kita ni apabila datang bulan Maulid, semangat. Di kampung-kampung maadakan Maulid, alhamdulillah. Jar saikung kena aku memberi ayam, nya bos ayamnya kah. Jar saikung kena aku dagingnya. Jar saikung kena aku barasnya, sidin bos barasnya kah. Jar saikung kena aku tukang masaknya. Jar nang saikung aku tukang makan ja. Nah, bagus jua tukang makan ni ada ya kah. Pian bamasak macam-macam masakan nang dimasak, tapi kadada nang mamakannya, basiam ya kah. Nah, jadi bagus acara maulid bamakanan sebagai kita menampakkan rasa himung punya Nabi. Dalam kitab I'anatut Thalibin itu ada dalil-dalil kita maadakan maulid. Ada urang dahulu tu maadakan maulid dengan mambikin makanan, lalu mengumpulkan masyarakat, pian datang ka rumah ulun, acara apa? Acara bamakanan ja. Bah datang makan, bah datang makan. Yang mambikin makan ini niatnya takzim dengan Nabi. Bapahala ya kah? Bernilai ibadah. Alhamdulillah pada ini malam makan dapat, ilmu dapat. Mudahan amal-amal kita nang kita gawi bernilai ibadah. Mudahan amal nang kita gawi di dalam ini malam merubah hal kita menjadi hal-hal yang baik, merubah akhlak kita menjadi akhlak-akhlak yang mulia. Lamun wahini membaca maulid satumat ja ya kah, kada sampai batangah malam. Urang dahulu membaca maulid kadang-kadang tuntungnya pukul 2, pukul 3. Membaca maulidnya sahataman sampai habis. Lamun wahini cobakan sampai habis, bulikan. Nah, lain zamannya. Nah, ya kah. Lalu urang bahari itu apabila membaca maulid pakai istirahat, minuman biasa ya kah. Ya nang biasa handak apa asrakal nang ampun gawi ka balakang. Bapender lawan bini, oh umanya, umanya, apabila kena asrakal lah, buka susu ja ya kah. Nah, ujar bini siap. Pas ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, badadas bini ka muka menampaikan susu. Kasian nang baca kasidah sasalah-salah baca. Kada dilihat dia barang bagus. Nani sama-sama bungul. Nang laki baucap pendek ucapannya, nang bini salah paham. Pahamannya apabila asrakal ni mambaraki asrakal, siap-siap maulah banyu susu. Susu nang babelek. Kada susu nang bakutang, kada nang bagantung. Nah, ini raminya urang bahari ya kah, saking kenalnya dengan Nabi, cintanya dengan Nabi, lalu maadakan maulid. Bulan maulid adalah bulan lahirnya Rasulullah. Maulud adalah bulan Rasulullah. Ada jua bacaannya bulan mulud, bulan makan. Nah, ya. Alhamdulillah. Rasulullah itu apa namanya? Fadlullah. Nama Nabi itu adalah rahmatun, rahmatullah. Syekh Sulaiman Al-Jazuli, penyusun kitab Dalail, menyebutkan dalam Dalail jumlah nama Nabi. Asma'u Sayyidina wa Nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam 201. Ujar sidin, jumlah nama Nabi itu 201. Apabila namanya banyak, menunjukkan Nabi Muhammad tu hebat. Nama sidin sesuai lawan keadaan. Siapa nama Nabi tadi adalah anugerah Tuhan, rahmatnya Tuhan. Ini adalah Rasulullah diutus ke alam dunia ini sebagai pembawa rahmat, sebagai pintu anugerahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau orang nang alim punya ilmu, kenal banar batinnya dengan Rasulullah, ilmunya beda pada yang lain. Kalau orang nang bapangkat katuju memandang Nabi, katuju basalawat lawan Nabi, pangkatnya tinggi pada yang lain. Kalau pangusaha, padagang katuju membaca salawat, kenal dengan Nabi, inya sugih pada yang lain. Nah, mudahan kita disugihakan, dapat duit yang halal, harta yang halal, bukan harta daripada main judi online, kada ya. Duit nang halal yang membawa keberkahan menuju ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun kita baulah banama, siapa ja nama ikam? Acil Putih ja ya kah. Bah kita kenali, kita paraki, kadada putih, hanya gigi sidin ja putih, nang lainnya latat, hitam. Nah, ini namanya kada sesuai nama lawan keadaan, ganti ja Acil Latat, Acil Hitam. Oh, lalakian ja bungas, sakalinya hanya gigi ja putih, nang lain latat, ganti ja nang latat. Kada sesuai. Nabi Muhammad namanya, asmanya sesuai lawan zatnya, sesuai lawan keadaannya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sifatnya sangat sayang lawan kita, sangat mendoakan Nabi, sangat perhatian Nabi lawan kita. Kita berkeyakinan Rasulullah ni adalah abah rohani kita. Mudahan kita pandai menjadi umat yang selalu menggembirakan Rasulullah, menyenangkan Rasulullah. Dalam riwayat, Rasulullah itu setiap harinya membaca istighfar 70 kali. Ada yang mengatakan 100 kali. Apakah Nabi itu punya dosa, punya kesalahan? Kadada. Tapi sidin menampakkan aku sebagai hamba. Hamba kada bisa mulia, hamba kada bisa bersih. Yang bersih, yang hebat hanya Allah. Nah, ini ubudiyahnya Nabi. Luar biasa duduk di dalam sifat kehambaan. Ayo kita nang kita sahid, apakah kita ni betul menjadi hamba Allah? Busiah hambawang, busiah hambatar, busiah hambuku. Nah, Nabi Muhammad orang nang betul-betul menghamba, berbuat, beribadat semata-mata karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amun kita kadang-kadang pina cangkal basadakah, babagi-bagi makanan, babagi-bagi duit, sakalinya sidin handak calon pambakal. Jaka kada calon pambakal, amun babagi, itu namanya hamba pangkat, mencari pangkat dan kedudukan. Nabi Muhammad betul-betul pengabdiannya. Padahal Rasulullah ni malam siang badakwah, tantangannya macam-macam tantangan, tapi sidin tetap maju, kada ampih. Ada yang menyambat Nabi tu, ikam ni Muhammad ni gilaan ja ya kah? Ikam ni hilang akal, senyum ja Nabi. Nah, di sini kita ambil faidah, kita ikuti akhlak Nabi. Coba pang kita lamun disambati bini bungul, jar bini ikam ni bungul tambuk. Nah, sangit kada? Lamun sangit maambil hati, kada ah umanya, ikam tu nang bungul tambuk ja ya kah? Membalas. Nah, itu balum betul menghamba, merasa sempurna, merasa hebat pada yang lain. Sabarnya Rasulullah luar biasa, ridho hatinya lawan Tuhan luar biasa. Mudahan kita bisa mengikuti akhlak Nabi. Nabi itu dipuji karena akhlaknya. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Sesungguhnya engkau, hai kekasihku Muhammad, mempunyai akhlak yang sangat luar biasa. Nah, jadi Nabi itu jadi minta ampun, ujar ulama, Nabi itu mendoakan kita. Ya Allah, ampunilah umatku. Nang umatku ni badagangnya salah, dagangannya mangandung riba, dagangannya nang kada halal, napa dagangannya main judi online. Nah, Nabi mendoakan mudahannya sadar ja Nabi, mudahan inya dapat keampunan. Ya Allah, ampunilah umatku nang daripada golongan babinian. Yang mana babinian ini katuju bilang membuka batang paha, macam-macam bebuangan batang paha. Nah, Nabi mendoakan keampunan bagi kita. Babinian wahini pakaian pina liput, kaya potongan pakaian muslimah, tapi maulah kantat, kalihatan babalahannya. Nah, kasian imam malihat hilang hafalan sidin. Kasian pondokan malihat takipai kitab sidin. Nah, ini fitnah. Fitnah dunia paling besar kata Nabi adalah babinian. Babinian tu tatawanya ja bagagah nang di tapih kita. Apalaginya ayang ja ya kah, bisa takamih ya kah. Babinian, fitnah babinian. Nabi mendoakan mudahan jar Nabinya sadar, mudahan jar Nabi dapat keampunan. Nah, ini sayangnya Nabi. Kita ada juakah kaganangan lawan Nabi? Adakah timbul perasaan apakah nang aku gawi ini menyenangkan Nabi? Apakah menyedihkan Nabi? Apakah ucapan nang aku gawi ini mahimungi Nabi kah? Apakah menyedihkan Nabi? Mudahan kita ada perasaan nang kaitu. Pabila ada perasaan nang kaitu, itu menunjukkan hati kita sudah mulai muraqabah lawan Nabi. Menunjukkan ada bayangan musyahadah lawan Nabi. Kalimatnya asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ujar Abah Guru Sekumpul, urang bahari ya kah, masuk ka jamban satumat ja. Bah tuntung bakamih bahera lakas babasuh. Kanapa jadi lakas kada lawas? Sidin marasakan awak ni bentuknya kaya huruf Muhammad. Bentuk badan kita ni kaya huruf Ahmad, yang mana dijelaskan oleh Syekh Samman dalam salawat sidin. Nah, jadi kasihan Nabi bahwa bentuk badanku ini mengandung huruf Muhammad, huruf Ahmad. Lalu urang bahari tu kada mau lawas di jamban. Rasa kada nyaman. Nah, perasaan lah mungkin lah di jamban sejam. Basangu rokok, muntung di sabilah, di higa sabilah, di sini sabilah. Nah, bisa sejam ni mahayal. Sambil malihat tahi, bah, jaka tahi ni jadi amas, kawa aku babini ampat ja kah. Bungul ya. Nah, kaitu urang bahari ya kah. Perasaan batinnya. Urang bahari ya kah, kada balawanan. Malah nang handak manimpas mangawinakan. Kayapa pandangan sidin, ngalihati muha nang handak manimpas sama lawan muha aku jua. Inya mangandung huruf Muhammad, aku pun mangandung huruf Muhammad. Ayu ikam handak manimpas pabila? Sakalinya kada jadi. Baik aku mangawinakan ikam lawan anakku, jarnya. Asal yakin pang lah. Amun kada yakin jangan, pabila hilang sesengot. Yakin, yakin tu barasap. Tentu urang nang yakin barasap tu tuhuk latihannya. Lihati ja urang nang ahli sepak bola, ahli tinju, itu balatih. Ada syekhnya ada, ya kah? Ada jalannya, ya kah? Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gawian sidin manyampaiakan. Dalam akidah Imam Ghazali, akidah Habib Abdullah Al-Haddad, kita sebagai umat Nabi, apa yang disampaikan Nabi, apa yang didatangkan Nabi, kita wajib percaya. Napa yu nang didatangkan Nabi, nang disampaikan Nabi? Ujar Nabi, setelah dunia ada akhirat. Dunia akhirat beda kalimatnya. Dunia itu adalah sesuatu yang hina. Sesuatu nang di bawah. Adapun akhirat tu namanya sesuatu yang mulia. Orang baiman mautamakan akhirat daripada dunia. Adapun orang nang lemah iman, nang akalnya balum kuat, inya maanggap nyaman di dunia. Orang nang baakal, orang nang baiman mamilih lezat nikmat yang abadi. Adapun orang nang lemah akal, lemah iman, mamilih nyaman sasaat, nyaman satumat, tapi siksaannya luar biasa. Nah, ini disampaikan Nabi. Dan jar Nabi, setelah hidup ada kematian. Jadi kita ni camat calon mati. Kalau calon bupati belum tentu. Kalau calon mati adalah pasti. Maka kita lihat di akhir zaman ini banyak matinya mendadak. Ini tanda-tanda akhir zaman. Padahal sidin sigar sehat, jantung normal, apa normal, sakalinya jiun. Nah, ya kah? Ada jua nang pina kritis, ya kah? Penyakitnya komplikasi, nagarangkasi, layat, belum mati, ya kah? Nah, jadi kada nang tahunya, ya kah? Ujar Guru Samban Mulia, lamun nabi-nabi mati, kada wani malaikat mencabut langsung. Wali-wali kakasih Allah, kada wani malaikat Azrail langsung mencabut, bapadah. Ulun lah isuk kena jam anu datang ka rumah pian handak mencabut pian. Lamun kita ni nabi kada, wali kada, paling-paling waluh. Nah, bisa ai kena parahatan barokok kah mati, parahatan dandan jamban kah mati. Nah, yamutul mar'u ala ma asya alaih. Orang itu mati dalam keadaan apa yang dibiasakannya. Mudahan kita baamal baibadat jadi biasa, baca maulid jadi biasa, baca salawat jadi biasa. Insya Allah kena matinya dalam keadaan bazikir. Nah, ada lo kisah lalakian handak mati, ya kah? Si laki ni handak mati. Sakalinya tangan si laki ni kawai-kawai kaitu nah. Ujar anaknya, "Kanapa mama, abah kaitu pina kawai-kawai?" Ajin sidin minta ambilakan tasbih. Dijulung tasbih kayu fuqaha, malapas jua. Sakalinya bini bakisah, "Tahulah abahnya wani jadi kaitu, inya patuh mangulai sidin. Pabila datang mangulai." Boleh ja mangulai gin bini, tapi jangan nitu nang diulah, diamalkan, nang diingatakan. Orang nang diingatakan tu Allah dan Nabi. Nah, di sini kita takutan. Mudahan kita terbiasa manggawi nang baik. Ujar guru apa, Datu Kasyful, amalan supaya mati baiman, biasakanlah kita baucap ucapan yang baik. Apa kalimat yang baik? Tentu memuji Allah. La ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah. Ini kalimat yang baik. Salawat nang kita baca ini kalimat yang baik. Insya Allah kena matinya baik. Alhamdulillah kita punya guru Sekumpul. Nah, sidin membimbing lawan kita-kita ini, ya kah, habis sembahyang membaca zikir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Membaca ya Allahu biha, ya Allahu biha, ya Allah bi husnul khatimah. Membaca apa lagi? Allahumma barik li fil maut wa fi ma ba'dal maut. Membaca jazallahu anna sayyidina Muhammad ma huwa ahluh. Nah, ini latihan kalimat yang baik. Lani guru sayang sidin supaya kita semunyaan selamat, supaya kita matinya dalam keadaan husnul khotimah. Ujar Habib Abdullah Al-Haddad, amalan supaya mati baiman, jangan sampai kita tu manggawi dosa, mendolimi hamba Allah. Apa sifat nang mendolimi hamba Allah? Kada bayar utang, mati dalam keadaan ada utang, nah tu ngalih banar matinya. Handak husnul khotimah, karena bahutang ni kasian nang mahutangi, sedih ya kah. Bajanji tanggal anu, mbah ditagih tanggal anu pulang. Datangi pulang tanggal anu pulang, sampai kena aku bayarnya habis bulan. Habis bulan tu kiamat deh. Nah, jadi janganlah handak bahutang-hutang. Cucuk agama, Rasulullah membimbing harus urang nang baiman tu sifatnya qanaah. Apa nang ada ja, berapa ja Allah datangkan, kita anggap cukup. Tapi kita maklum berumah tangga, kadang laki ni kawa apa nang ada, tapi bini nah, ya bini kada nyaman kada bautang. Nah, jadi harus kita sabar ai, atau kita bari pahaman lawan bini ya kah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam badoa, di antara doa Nabi, "Wa a'udzubika minal ma'sami wal magrami." Ya Allah, ulun balindung lawan pian, jangan sampai ulun ni suka manggawi dosa, jangan sampai ulun ni katuju suka bahutang-hutang. Apakah bahutang tu kada bulih? Bulih ja. Tapi kita khawatir busiah mati maninggal utang. Ngalih urusannya ya kah. Ngalih, sulit kena urusannya lawan Tuhan. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan satu hadis yang bacaannya, "La yu'minu ahadukum hatta yakunu hawahu taba'an lima ji'tu bihi." Tidaklah sampurna iman salah satu kamu, hai umatku, jar Nabi, kecuali adalah keinginannya sesuai lawan yang apa yang aku datangkan. Nah, jadi dalam ini hadis harus kita meyakinkan Rasulullah ini sebagai imam. Makankah, turuti cara Nabi makan. Badagangkah, turuti cara Nabi badagang. Bergaul lawan di masyarakat, turutilah cara bergaulnya Rasulullah di masyarakat. Nah, jadi kita ikutilah Nabi. Kita bayangkanlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan sampai kita tu berbuat apapun sakahandak kita. Jangan sampai kita tu baucap samau-maunya. Pabila kita baucap, bagagawi samau-maunya, tu namanya kita kada maikuti Nabi. Namanya maikuti saiton, maikuti nafsu. Pabila gawian itu tabawa nafsu, pasti kada baik. Al-Habib Ali Sohibil Maulid, beliau menasihati lawan kita, hai umat Nabi, apabila ikam ada sasuatu nang handak digawi atau sasuatu nang handak dipender, ya kah, ujar sidin, harus ikam tawajuh hati ikam lawan Nabi. Nah, bapadah lawan Nabi, manghadap roh kita kapada roh Nabi. Istilahnya, manggawi apapun harus perlahan, jangan hancap-hancap. Tapi ada gawian nang bagus bahancap, bataubat daripada dosa tu bagus wahini. Amun kena-kena babanyak dosanya. Ada jua nang bagus bahancap, Bayar utang. Nah, tu bagus bahancap. Lamun gawian nang lain harus kita perlahan. Harus kita itihi apakah nang digawi ni boleh, apakah kada. Apakah nang diucapakan ni jadi pahala, apakah nang diucapakan ni jadi dosa. Nah, mudahan kita bisa nang kaitu ya kah. Rasulullah diutus ke alam dunia sebagai pimpinan kita, sebagai pedoman kita ya kah. Nah, dalam kesempatan ini ulun ada membawa sebuah buku, nama kitabnya Tuhfatul Ikhwan. Nah, isinya ni kisah sejarah Rasulullah. Urang bahari itu ya kah, apabila sudah membaca kitab-kitab fardu ain, fikih, tauhid, tasawuf, inggan kewajiban, apa nang dimutalahi urang bahari itu kisah Nabi. Kaya apa pian handak cinta lawan Nabi lamun kada tahu kisahnya. Almarhum Datu Kasyful sidin manyusun kitab tarikh kisah Nabi. Itu dibaca di Darussalam di tingkatan awaliyah. Nah, ini hebatnya Datu Kasyful menjaga anak ni supaya kenal dengan Nabi. Mulai lagi halus pinandu lawan Nabi. Sabab cinta lawan Nabi hukumnya wajib, cinta lawan Tuhan hukumnya wajib, cinta lawan anak cucu Nabi hukumnya wajib. Cinta lawan sahabat dan wali-wali ini hukumnya wajib. Ujar Habib Abdullah Al-Haddad, "Wa min tamami mahabbatin Nabi mahabbatu alihi wa ashabi." Tanda cinta lawan Nabi itu betul, inya mencintai anak cucu Nabi, inya mencintai sahabat Nabi. Nah, ini jalan datu-datu kita. Wahini ada kajian-kajian nang benci lawan anak cucu Nabi, benci lawan sahabat Nabi. Jangan umpat. Apalagi nang bapatua ni banyanyi ja bisa sidin. Kada ahli kitab jua. Nah, turutilah jalan nini datu kita, mencintai Nabi, mencintai ahli bait Nabi, mencintai sahabat Nabi. Abah Guru Sekumpul sangat cinta lawan ahli bait Nabi. Adabnya luar biasa, sehingga kemuliaan beliau lebih pada yang lain. Nah, di situ ada amalan, salawat dan doa supaya kita mudah bamimpi lawan Nabi. Mudahan kita dapat bahagia mimpi lawan Nabi. Apabila mimpi lawan Nabi, nah, itu menunjukkan betul cintanya, ya kah. Nah, di situ ada ijazah sanad membaca Dalail, sanad membaca Burdah. Burdah dan Dalail ini mengandung salawat. Ujar kisah Guru Bangil katuju amalannya Dalail. Ada nang bakisah lawan ulun, ulun ja bailang ka rumah Guru Bangilnya, mangaji lawan Guru Bangil. Dilihatnya di tangan sidin ni Quran. Bailang nang kadua kalinya, apa ada di tangan sidin ni? Dalail. Nah, ni urang tuha ya kah, menggunakan sisa umur memuji Tuhan, memuji Nabi. Almarhum Guru Samban Mulia, ziarah ke kubur Datu Kasyful. Sidin babaca. Guru Samban Jalil ada, Guru Muin ada, Guru Muin basepeda sidin. Nah, ulun handak tulak ka sakolah Darussalam. Nah, balik Guru Samban tadapat di jalan. Babulik ulun. Kada jadi sakolah ni pasti ka kubah, ka kubah jua sakalinya. Baca Dalail sahataman. Tapi membaca Dalailnya sahataman tu sama-sama, apa, masing-masing membaca. Oh, baimbai membaca, bah, lambat tuntung. Apalagi lagunya galai baginya. Lah, ulun lihat Guru Samban Mulia membaca Dalail sampai sahijib, nah, bancium ka buku Dalail tadi. Raminya cintanya lawan Nabi. Sidin membalas jasa paguruan, jaka kada sidin ni aku kada tahu lawan Tuhan, kada tahu lawan Nabi. Nah, urang bahari penting di zaman ni punya hizib, punya amalan. Sab kita ni hidup di penghujung zaman. Macam-macam fitnah, macam-macam tantangan nang akan kita hadapi. Perlu kita maamalkan amalan-amalan urang nang soleh-soleh. Ini sebagai hizib. Hizib tu penghalat, pendinding. Nang nyata, nang menggoda-goda kita, nang manipu kita ni saiton dan nafsu. Urang bahari tu pada-padanya punya hizib, dapat ijazah dari gurunya supaya murid ni salamat daripada fitnah saiton, fitnah nafsu, dan fitnah dunia. Alhamdulillah, kita di sini-sini baca dalail, baca maulid. Ini jalan urang nang soleh. Malah pulang dihabarakan urang nang katuju mambaca burdah disugihakan Tuhan. Nah, mudahan sugih kita tu, babila dibadakan amalan sugih, hancap ja ya kah. Cangkal, nyaman pang sugih. Nah, bila sugih, kawa kita basadakah, kawa kita manulungi urang nang susah, kawa tulak haji, kawa lagi manaiki haji. Nah, ya kah. Dan di situ ada ijazah salawat kamilah. Nah, ada sanadnya sampai kepada penyusunnya. Nah, jadi sebagai ijazah kepada semua ini jamaah, kita sama-sama membaca salawat kamilah sakali, Maulaya shalli wa sallim abada sakali, Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana sakali. Nah, mudahan hajat kita dikabulakan. Mudahan-mudahan ahli rumah tangga kita, anak cucu kita, kampung kita diberkahi Allah. Mudah-mudahan kampung kita disalamatkan Allah daripada berbagai fitnah ini zaman, berbagai macam cobaan dan musibah. Mudahan semuanyaan salamat. Nah, kita baca baik-baik. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا. واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Nah, kepada semua ini jamaah, sebuah buku kisah Nabi dan beberapa ijazah amalan dalail, burdah dan maulid dan salawat kamilah kepada semua ini jamaah, ulun ijazahkan. Ulun terima. Mudah-mudahan kita mendapat husnul khatimah. Amin, ya Allah. Ya rabbal alamin.